Matindog po, Gabos. Diyos maray na aldaw po sa tuya, Gabos. As in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan, iyo ang ikatraintang Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niya to ngunyan, idulot niya to ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanin and Robert Eifer Jr. and Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving for all the graces received offered by Felix Riva. Thanksgiving offered by Nenet Del Rosario and Nitz Abio. Thanksgiving and special intentions of Baile, Matias, and Ingero family. Special intentions for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde. Prayers and petition for Arnaldo II, Arnold Kirby, Carmen, and Cindy Bunyag, offered by Binang Bunyag. Special intention of Jerry Culasi for good health, safety, and protection of baby Justin and Eloise. Prayers and petition for Maria Faye Donna, Jerome, and Viel Maria Rodriguez, offered by Binang Bunyag. Prayer for the eternal repose of the soul of Father Luan Harsia, for all the dead members of CRC and LLFCC, especially Lorenzo and Maria Corazon, for the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Binang, for the souls of Virginia, Antonio, Julio, Santos, Josefina, Juan, Julia, and for all souls in purgatory offered by June Alenyarte. For the souls of Maria Leticia, and all souls in purgatory offered by Robredo family. For the souls of baby Mario, Alfredo, Alfonso, Nazaria, and for all souls in purgatory offered by Malu Bendicio. For all souls in purgatory offered by Nitz Abio. For the souls of Lionel, Rudolfo, Ludovicio, Veronica, and Romeo offered by Ining Lumbria. For the souls of Manuel, Juan, Barbara, Avelina, and for all souls in purgatory offered by Delgado family. For the souls of Cipriana, Paulino, Jacqueline, Robert, and Raquel. For the souls of Jose, Sofronio, Milagros, Rose, Rebecca, Esther, Juan, Estelita, Juan and Victoria, Segundo and Florencia, Ramon and Selvina. For all souls in purgatory, especially for the souls of Perfecto Avelina, Jose, Josefina, offered by Matias family. Sa gabos na nagdulot, salamat po. An mensahe kan liturhiya na sa tong ipagseselebrar, iyo ang manunugod sa pagpahiling nin tunay na pagkamuot. Iarang nyato sa selebrasyon kan Eucharistia, nalugod ang buhay nyato, mapano kan sinsirong pagkamuot sa Diyos, asin sa kapwa. Katakod man ka ini, ang pagkamuot nyato sa satong sadiri, ang tamang pagtao sa mga pangangaipo kan satong hawak, asin kalag. An mamamayo kang selebrasyon niya itong unyan, iyo si Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin magmang awiton ang awit sa pagpuon.
tanan po nyatuan sa tuyang celebration. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapasaindo. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganin magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak manlugod sa Tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayang kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo, tanganing magkanigo kaming magkamit kan pinapanuga mo.
Huli kay Yesu Kristo ang gagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Ipinapahayag sa enot na babasahon, an kamauwatan kan Diyos, na daikita magibo nin karaatan sa satuyang kapwa, urug na ang mga kasariditan o nagsasakit. Hemateon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo, ulay kan kagurangnan. Ang sarong nakikihimanwa, daimo papasakitan ni gigipiton. Tanakikihimanwa man kamo sa daga nin Ehepto. An babaeng balo o an ilo, dainindo papasakitan. Kun pasakitan mo siya, asin magagrangay siya sako, dadangugon ko, tadadangugon ang sa iyang agrangay. Masilyab ang sakong kaanggutan, asin gagadanon ko kamo sa espada. Ang sa indong mga agom, magiging balo, saka ang sa indong mga aki, ilo. Kung mapautang ka sa saro sakong banwaan, sa duka na kaiba mo, dai ka sa iya magiging siring sa osisero, dai ka mapatong nin tubo. Kung kuahon mo ang manto nin sa imong kapwa bilang sangra, bago magsulnop ang saldang, iuli mo iyan sa iya. Iyan ang iyo-iyo niyan pantahob, iyan ang sa iyang manto para sa iyang hawak. Ano ang hihigdaan niya? Kung mag-agrangay sako, dadangugong ko siya, huli ta ako maugay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumuot ako, Salmo Responsorial. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kung kusog. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kung kusog. Namumutanta ka kagurangnan sa kung kusog. Kagurangnan, gapo ko, luukan, paraligtas ko. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kung kusog. Diyos ko, gapong pailihan ko, kalasag ko, kusog kong paraligtas, kastilyo ko. An kagurangnan na maninigong umawon, inaapod ko, asin sa sakong mga kaiwal, iliniligtas niya ako. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kung kusog. Buhay ang kagurangnan, pag umawon ang sakong gapo, asin palangkawon ang Diyos sa sakong kaligtasan. Winawarasan in dakulang kaligtasan ang sa iyang hadi, asin nagmamabuot sa iyang linahidan. Mamumuot ako sa imo kagurangnan sa kung kusog. An ikaduwang babasahon, iyo ang manunungod sa mga taga Tesalonika na nagpahiling kan tamang pag-ako kan balaog din pagtubod. Hemateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonika. Mga tugang, aram nindo kung anong pagkatawo, nagkaigwa kami sa indo. Huli sa indo, asin kamo, pinaginindo kaming aarugan. Kami, asin ang kagurangnan, inako nindo ang tataramon sa tahaw nindakulang kahurasaan, sa kaugmahan, nagikan sa Espiritu Santo. Mala, nagikamong modelo kan gabos na may pagtubod sa Macedonia asin sa Akaya. Tahali sa indo ang tataramon kan kagurangnan bako sa nang mapa aniningal sa Macedonia asin sa Akaya, kundi
ang pagtubod nindo sa Diyos na nakakalakop sa gabos na lugar. Mala, daina kaipuhan magtarampa kami nin anuman, tasinda ang namareta dapit sa mo. Kung paano kami nakalaog sa indo, asin kung paano kamo nagbirik pasiring sa Diyos, hali sa mga idolo, tanganing maglingkod sa buhay, sa tunay na Diyos, asin maghalat kang sa iyang aki, hali sa langit, na binangon niya, hali sa mga gadan, si Jesus, na iyo ang nagligtas sa to, sa kaanggotan na maabot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Pariseo pagkadangog na napaalo ang mga Saduceo nagtipon sa sarong lugar. Naghapot sa iya ang saro sa inda abogado sa pagsugot sa iya. Maestro, arin ang pinakadakulang tugon kanlay? Nagsabi siya sa iya, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, asin sa bilog mong isip. Ini ang pinakadakula, asin ang enot na tugon. Ani kadua, arog ka ini, kamutan mo ang sa imong kapwa, ninsiring sa imong sadiri. Sa duwang tugo na ini, ang bilog na lay na kapatugmad, siring man ang mga propeta. Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Ngunya na Domingo, sa Ebanghelyo sinabi ni Kristo ang pinakaurog na tugon. Kamutan mo ang sa imong Diyos, asin kamutan mo ang sa imong kapwa. Ang pagkamuot, iyo ang bisyon, iyo ang misyon, ang susi, ang kasimbagan sa gabos na problema asin kahaputan. Sa pagkamuot kaya, kaya niya itong malampasan ang gabos. Sabi kan iba, ang nagpapahiro da sa kinaban, kwarta. Bako ining totoo, pagkamuot ang nagpapahiro sa kinaban. Dawa bakong karikas kumparakan kwarta, pero ini luway-luway sana asin sigurado. Kadakol na tawo ang maawot magsakripisyo, manindugan sa indang prinsipyo. Asin maggibunin karahayan asin tama huli sa pagkamuot. Igwa po nin istorya nin sarong mag-ina. Ining aki nagdalan nin sarong
anime sa TV na manunungod sa Biblia. Kaya naghapot siya sa sayang ina, sabi niya, "Mama, ano po ang Ten Commandments?" Sabi kan ina, "Iyan ang tugon na tinaonin Diyos ki Moises duman sa bukid." Sabi kan aki, "Talaga po, kunsiring palan mama, mas makapangyarihan ka sa Diyos." Sabi kan aki sa sayang ina, napapangirit na aki, kaya naghapot an ina, "Paano mo nasabi na mas makapangyarihan ako sa Diyos?" Sabi kan aki sa sayang ina, "Kawasa po kaya, ika, kadakol ka nin tugon permi. Ang Diyos nga ni nga mama sampulo sana sa imo, kadakol permi." Mga tugang, ang sa tuyang mga babasaho nagpapasabot kan pagkamuot niya to sa Diyos asin sa kapwa. Sa enot na babasahon, tinutukdoan kita kung paano mamuot sa kapwa. Dai pag-abusuhon o apihon ang bakutang kahimanwa. Dai magibunin maraot sa mga balo o asin ilo. Kung kita pautangon, dai kita magin sarong birdugo sa pagpatong nin interes kung kita nautangan. Kung kita pasublion nin gubing, ibalik nyato. Sa ikaduang babasahon man, sabi ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, "Magsamba kita sa tunay na Diyos bako sa mga Diyos-Diyosan." Sa totoo mga tugang, enot, ang tataramo na love, pagpadangat, pagmamahal, sa makamurumundong katotohan, ini inaabuso, as in ginagamit kan ibang tao. Tangani na makapanloko, as in mansamantalanin tao. Makakulog, as in makaraot. Alagad siring man, ang pagkamuot nakakapabago. Halimbawa, ang sarong tambay sana, kung may maawot ilusyonan, araal daw makarigos iyan. Maayos kan sa iyang postura. Asin kung sakali na magustuhan siya, mabakli na mahali ang mga bisyo, tangani sanang mamutan siya lalo. Halimbawa man ang sarong daraga, kung mahiling kayan ang crush niya, tangani na mapansin siya, asin tangani na magustuhan man siya, nagli-lipstick, naglalaag makeup, nag-aayos kan buhok, kan sadiri, tangani na mahiling siya. Ani kadua, totoong marayan kasabihan na paano kita makakapagsabi na namumutan niya to ang Diyos, na dahi niya to nahihiling, samantalang dahi takayang kamutan ang mga yaon sana sa satuyang bangbangan. Kaya sarong putikon, saro kitang putikon, kung masabi na namumutan niya to ang Diyos, alagan ang satuyang kapwa dahi. Kadaklan sa satuya, puro sa nakita pamibi, debosyon, simba, alagad dahi ta manadadara sa buhay ta, kung ano ang mga biyaya na itinatao asin dara ka ini. Pag ulita, parehas sana. Dakol man giraray an iniiwasan ta, pigtataguan ta, sige man giraray an panraraot, asin pakiiwal ta, namimili sana kita, kan sa tuyang nakakasalamuha. Aroal daw, kadakol kitang tawong nanunumpungan, mga tawong nagsasakit, mga tawong nangangaipo, asin mga tawong naghahanap nin tunay na pagkamuot, asin pagkahera. Yaon ang mga dukha, yaon ang mga paralimos,
mayo nin harong, mayo nin trabaho, mga nanluluya an buot, huli sa kasakitan, sa mayhelang, mga nagmumundo, asin nariribungan huli sa kawaran nin katuninungan, magin sa laog kan sa tong pamilya, udawa kabisto ta sana. Anhapot, ano man lamang daw ang ginigibo niya to sa mga tugang tang ini na yaon sa siring na sitwasyon. Ngunyan, iyo ang Prison Awareness Sunday. Ano lamang daw ang sa tong ginigibo sa mga tugang niya to na yaon sa bilangguan? Kita daw, igwang pagrumdom, pagmakulog, asin pakidumamay lamang, tangani na maipamati ta sa inda ang pagkamuot nin Dios. O mas madalion para sa satuya ang kundinahon asin husgahan sinda kaysa taawan pagpapatawad asin pahilnganin pagkamuot. Ikatulo, kita pong mga tao, iguanin mentalidad. Ako unta ini sa dai, masakit sa tuya ang magpahiling nin pagkamuot sa ibang tao, lalong-lalo na kung ang mga taong iniiyo ang kinauungisan ta, kaiwal ta, habutang kamutan. Madali sa na para sa satuya, duman sa konsisay ang harani sa sato o kaya ang namumutan niya to. Sa isip ta, yaon kaya permi itong ano daw kan kung taawan o pahilingan ko sindanin pagkamuot, ako daw may makukuang balos. Pagabot sa paghurup-hurup asin pagheras, magayon permian sa tuyang pagpahayag na kita mamumuton, asin may hirakon sa kapwa. Totoo, minsan nagkukulang, minsan may mga kapabayaan, pero sa realidad nin buhay, masakit na maipahiling asin isa buhay. Tandaan niya to, sa simpleng panahon, asin oras, ini makakatao, ninranga asin kaugmahan sa iba. Sabi nga ni ang taong kuripot na pupuot. Siring man kunday kita tataong mamuot, kita man mapupuot, kansa tuyang mga hinanakit, pagka makasadiri, asin sadiring kulog buot. Ngunyan ang hapot, paano niya to na ipapahiling ang pagkamuot sa Diyos? Paano niya to namumutan siya? Asin paano man niya to namumutan ang satuyang kapwa? Dawa gura no kasadit, nakarahayan nagibuhon ta, dakulaon ka ini ang porsyento na ini makaulakit. Kung kita magibunin karahayan sa iba, sigurado ang tawong iyan, sarong man na magibunin sarong karahayan na naamatean niya na pwede niyang ipamati man sa iba. Lingawan taan darakulao ng mga bagay na maot gibuhon niya to para maipahiling asin maipamati sana ang pagkamot niya to. Ngunyan asin oras mismo, tandaan ta, sa anuman na lambang gibuhon niya to, girumdumuntaan sabi ni Mother Teresa, it's not what you do in life, but how much love you put into it that matters. Bako palan sa kun ano ang gibuhon niya to, kundi kun gurano niya to tinatawan nin pagkamot ang lambang ginigibuta. Ini ang importante. Kaya day kita magsukol pag-abot sa pagkamot. Taan pagkamot nin tao kun kikiluhon niya to, dahil masarong gurit sa kiluhan. Ang pagkamuot ta, garo dahil maabot sa sarong guhit. Alagad mga tugang, ang pagkamuot nin Dios dawa ubuson ta ang gabos na kiluhan digdi sa kinaban, dahil man maaabot talabi-labi ang pagkamuot sa to nin Dios. Sabi nga ni San Bernardo, the greatest measure of love is to love without measure. Ining pagkamuot sa Dios asin sa kapwa, dainang God
pwedeng pagsuwayon. Kung guraanon niya ito, namumutanaan sa tuyang Diyos, kinakaipuhan na ini mahiling sa gibo na iyo ang pagkamuot sa kapwa. Tabaka, ngapit, sabihan kita, paano mo namumutan ang Diyos na dai mo ngani nahihiling samantalang ang kapwa mo nayaon sa nasa palibot asin bangbangan mo pigpapasipara mo. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesukristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus, para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagot sa kagadanan, asin ilinubong. Hasid kan katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mantang ginigiramdom niya to ang dakulang pagkamot kan Diyos sa iyang banwaan, idulot niya to sa amaan sa tuyang mga pag-arang. Sa lambang kahagadanan sa tuya pun simbag, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang paghulit asin mga paaro kan Santo Papa, asin kan mga obispo kan simbahan, maging kasangkapan sa paghikayat sa mga paratubod, para sa urog na hararom, napakamibid asin pagkamuot sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day kita malingaw na makulog sa mga daing sukat, asin sa mga kulang, sa pagmangno, asin pagkamuot sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pamuhay-buhay, maging panalmingan nin pagpatawad, pagkaherak asin pagkamarahayon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa malumay na pasabong kan Espiritu, magtalubo kita sa pagmakulog sa mga nagihelang asin sa mga may edad na, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kan buhay na daing kasagkuran, sa langit nun nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langit nun Ama, lilingyanin pagkaherak ang gabos na nangangaipo, ang sa imong Espiritu magmunda sa mo, sa mga dalanin kagaya-gayahan, asin katuninongan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po ang gabos. Sa
matindog po ang gapos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa hindong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod ng kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilngaan mga atang na dinudulot mi sa saimong kadakulaan, tanganingan mga ginigibo kan sa imong paglingkod, sa imong kamurawayan ng God makaabot. Huli kay Kristo sa maong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa'yin. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan. Banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran. Tasa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa moan para tubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami, para sa saimong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya, kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles sa sin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo maugmang nagsasabi. Kagurangnan ika ng gadan banal burabod ning gabos na kabanalan kaya ning mga atang namimibi kami pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu tanganing para sa mo makinhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluyban sakod sa pasyon nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini sinitinaw sa iyo mga disipulos na sabi magako kamo gabos asin magkakan kaini tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singirari, pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iyo mga disipulos na sabi, magako ka magabos, sin mag-inom kay ni tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kansayang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
sin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin gan sa mong obispo si Rolando, asin gan gabos na klero. Siring man, girom dumasa imong pagkaherakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos na mimiibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inaakan Diyos, kaiba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kairas kan buhay na deng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay bana, sin sa saya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatud kan Diyos sa nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agaw kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan. Sin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sin ang kapangyarihan
Jesucristo, ang kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubudkan sa imong simbahan, sin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo nin katuninungan. Peace be with you. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamihibig kita. Kagurangan, namimihibig kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento. Tanganing ang ginigibumingon yan sa paaginin tanda, makamtan mi sa katunayan. Huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin, pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you, Father. Ang satuyang mass offerer, Brad Mel Matias and family, asin salamat man po sa satuyang akolito, mga nagbasa, asin ministro laiko. At siyempre sa tuya po gabos na uyadig din na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padago sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN TV5, asin mahihinanyog sa OK FM Radio. Madadalan man po ang misa ni banwaan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po ang misa ni banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na day nakakapag-atindi ng Santa Misa. Salamat po. Asin matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangan mapasaindo asin sa saimong espiritu idukoan sa indong payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Dios. An Dios sama nin pagkaherak na sa pasyon kan bugtong niyang aki nagtao sa indo nin aarugan nin pagkamot magwaras na sa paglingkod sa Dios asin katawuhan magkamit kamo kandaing masabing balaog kan sa iyang bendisyon. Amen. Tanganing makamtanin dohali sa iyan, balaog nin buhay na daing kasagkuran, nahulikan sa iyang kagadanan sa kinaban, nagtutubod kamo na makalikay sa kagadanan na daing kasagkuran. Amen. Mantang nagsusunod kamo kan sa iyang mga paarog sa pagpakumbaba, magkamit kamo nin kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Amen. Sinbindisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin iarubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Marinal daw po sa inyo mga Diyos. Diyos Marinal daw po. Jesus tabon sa mga katawan, harayo halaliman, anuman balwaan, siya dahon niya tumon niya. Ang tatarangon na natamo, ang tinapahay na nakaso, ang murabo, tamanin sa kapwa maglingkod, takaw sa mga dalangin tinapan, si Jesus darbon sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya